Tē vai ra hōʻē parau faufaʻa, ʻia te parau hopeʻa tā ʻoe hinaʻaro e vaiiho i roto. Il y a un message important, et ce message, c'est ce message que je voudrais laisser pour vous ce soir. Tē vai ra terā uiraʻa e nā ʻō ra ē. Voici cette question. Tei tēhea hora tātou i te ʻāʻamu o teie ao? Nous sommes à quelle heure dans l'histoire de ce monde ? Nous sommes à quelle heure dans l'histoire de ce monde ? Voilà. Tei tēhea hora tātou i te hopeʻa o tō tātou? Quelle heure sommes-nous à la fin du monde ? Tei tēhea hora tātou i te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia? Quelle heure, à quelle heure sommes-nous par rapport au retour de Jésus ? E uiraʻa faufaʻa roa terā nō tātou i teie pō. Ce sont deux questions très importantes pour nous ce soir. Nō te mea, te parau au e ui nei i te haʻapaʻo i teie mahana, ʻaita rātou e haʻapeʻapeʻa ra i te uiraʻa. Pourquoi ? Parce que il y a des millions, des millions de personnes qui ne se soucient pas de cette question. Mai te mea ʻua tuʻuhia atu terā uiraʻa i mua ia tātou i teie pō. Si cette question a été posée ce soir, Nō te mea e pauroa tātou i muri aʻe i tō tātou tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua. Puisque nous tous, après avoir étudié la parole de Dieu, Tē hinaʻaro ra tātou i te ʻite tei tēhea hora tātou i teie mahana. Et nous sommes intéressés de savoir à quelle heure nous sommes à la fin. Mai te mea e au te hōʻē faʻaotiraʻa ʻia faʻaotihia i teie pō. Chers amis, s'il y a une décision à prendre ce soir, Nō te mea ïa ʻua māramarama tātou ē tei tēhea vau, e tei tēhea taime ʻoe i te oraraʻa i teie. Parce que j'ai compris à quelle heure nous vivons, où je me situe aujourd'hui. ʻUa haʻapāpū ānei te Pīpīria tei tēhea hora tātou? Est-ce que la Bible a précisé nous vivons à quelle heure ? ʻUa faʻaʻite mai ānei te parau a te Atua ia tātou ē, terā te hora tā tātou e ora ra i teie mahana? Est-ce que la parole de Dieu nous a précisé l'heure que nous vivons maintenant ? E ui tātou i te uiraʻa ia vai? À qui nous allons poser cette question ? E ui ia vai? E ui mai ʻoutou iāʻu, ʻaita atoʻa tāʻu pāhono. Si vous me posez cette question, je n'ai pas de réponse. Mai tā tātou pāhonoraʻa i teie pō. Mais nos réponses de ce soir, E ani tātou i te hōʻē taʻata, tā te Pīpīria e hōroʻa mai. Nous allons poser cette question à la personne que la Bible nous a donnée. E ani tātou terā faʻaʻite e faʻahitihia i roto i te ʻīrava. Alors, nous allons lire ce verset. Itaia pene 21, ʻīrava 11, te ʻīrava 11. Alors, dans Ésaïe chapitre 21, versets 11 et 12. Tē nā ʻō ra teie reo, teie ʻīrava ē, e reo nō Teira mai. Alors, oracle sur Duma, Duma. I te mea, ʻia uihia teie uiraʻa. Et quand on a posé cette question, Nō te mea, te huiraʻatira o teie ʻoire, la population de cette ville, tē tīaʻi ra rātou i te hōʻē haʻavāraʻa. Ils attendent un jugement. Tē tīaʻi ra rātou i te hōʻē faʻatuʻaraʻa. Ils attendent le verdict. Tē fātata mai ra. Ce verdict est bientôt arrivé. ʻAita rā rātou i ʻite e aha te taime. Mais ils ne savent pas à quel moment. E tē ui ra rātou i te faʻehau. Et voici ce qu'ils demandent aux sentinelles. Nō te mea ʻua tuʻuhia te faʻehau i te vāhi nāna e hiʻo. Et une sentinelle a été placée à l'endroit. E tē nā ʻō ra teie uiraʻa ē, te faʻehau. Et la question est posée aux sentinelles. E aha te parau i teie pō? Sentinelle, que dis-tu de la nuit ? E uiraʻa faufaʻa roa terā nō tātou, e rā. C'est une question très importante pour nous, n'est-ce pas ? Nō te mea, te parau o Duma, e ʻāʻamu ia tō tātou ao. La ville de Douma représente notre monde d'aujourd'hui. E te faʻehau mea faufaʻa nō te taʻata i teie mahana, mea faufaʻa nō te feiā e ora nei i roto i te tiʻaturiraʻa i te Atua. La sentinelle est une personne importante pour nous qui vivons à la fin des temps. E pāhonoraʻa i terā uiraʻa, tei tēhea hora tātou. Et pour répondre à la question, à quelle heure sommes-nous ? Tē nā ʻō ra te pāhonoraʻa a te faʻehau. Voici ce que la sentinelle dit. ʻUa fātata te aha? ʻUa fātata te ao. La sentinelle répond, le matin vient. E tē fātata mai ra te pō. Et la nuit aussi. E ui nei tātou. Posons-nous la question. Mea ʻāfaro ānei te La sentinelle qui a répondu, qui a donné cette réponse. Mea ʻāfaro ānei te parau a te faʻaea? Est-ce une réponse correcte ? Le matin vient. ʻUa fātata te ao. ʻUa fātata atoʻa te pō. Et la nuit aussi. Manaʻo na tātou terā hōhoʻa faʻaea. Comment considérez-vous la sentinelle qui est là ? ʻAhiri paʻi terā faʻaea e tuʻu nei, i te iho i tātou te. Si ce soldat était avec nous ce soir, E parau ai tātou, ē, ʻāfaro paʻi tā ʻoe parau. Peut-être nous allons corriger ce soldat en disant, mais c'est pas clair ta réponse. Mea tano te parau ē, ʻua fātata te ao. C'est vrai, quand on dit le matin vient, approche. ʻEiaha rā e parau ē, ʻua fātata atoʻa te pō. Mais on peut pas aussi dire la nuit aussi. E tē nā ʻō ra rā te reo o te faʻaea. Mais la sentinelle, le soldat dit, Iāna ʻaita tōna manaʻo i hape. Pour lui, c'est la réponse qu'il a donnée. ʻUa fātata te ao, ʻua fātata te pō. La réponse est exacte. E tē nā ʻō ra tōna reo ē, ʻia hinaʻaro ʻoutou i te ui mai, ʻa ui mai. Et la sentinelle dit, si vous voulez interroger, interrogez. Haere ʻoutou, e hoʻi mai, ʻa ui faʻahou mai. Allez, convertissez-vous et demandez-moi. I roto i tā tātou Pīpīria Tahiti. Dans la Bible tahitienne, tē nā ʻō ra te reo Tahiti, tē fātata mai ra te ao. Dans la Bible tahitienne, l'aube approche, le matin. Tē fātata atoʻa mai ra te pō. Et la nuit aussi approche. Terā ïa te auraʻa, ʻaita te faʻaea i hape. Cela veut dire que le soldat ne s'est pas trompé. E auraʻa tō teie parau. Mais il y a une signification. Nā mua ʻia haere atu i mua. Avant d'aller plus loin. Faʻatiʻahia te ʻāʻamu nō te ʻemepera Napoléon e te faʻehau tiʻa i te pō. Et on raconte l'histoire de l'empereur Napoléon et des soldats. I te hora 2 i te aʻa tau. À 2 heures du matin, ʻua paʻuma te ʻemepera i niʻa i terā vāhi, tei reira te feiā tīaʻi. Et l'empereur est monté sur la tour. E tō te ʻemepera taeraʻa i niʻa. Et quand l'empereur est arrivé, tē ʻite nei ʻōna i te faʻehau, ʻua vareʻa i te pō. Il voit le soldat qui dort. ʻAita te ʻemepera faʻaara iāna. Et l'empereur n'a pas réveillé le soldat. ʻUa rave te ʻemepera i tāna puhi. L'empereur a pris son fusil. E ʻua tiʻa te ʻemepera i te tahi pae. Et il s'est posté de l'autre côté. E tae roa atu i te taime ʻua ara mai te faʻehau. Et jusqu'au moment où le soldat est réveillé. Tē taʻa ra ia tātou te hepohepo o te faʻehau. Alors, en se réveillant, il était angoissé. ʻIa ara mai ʻōna, ʻaita tāna puhi pihaʻi iho iāna. Quand il s'est réveillé, il n'avait plus de fusil. Taʻata tei haere mai. Quelqu'un est venu. Taʻata tei rave i tāna puhi. Quelqu'un a pris son fusil. ʻO vai terā taʻata? Qui est cette personne ? ʻIte noa ra ʻōna i terā taʻata. Et il voit cette personne de côté. E faʻehau rā ia e peʻapeʻa. Mais un soldat, c'est pas encore grave. Mai terā taime tē haere mai ra terā taʻata i pīhaʻi i te faʻehau. Mais quand cette personne s'est rapprochée de ce soldat, tōna riʻariʻa rahi. La peur qu'il avait. I te mea ʻua ʻite ʻōna te ʻemepera terā e haere mai. Il savait, il sait que c'est l'empereur qui entre. ʻUa ʻite ʻōna ē tāna utuʻa, e utuʻa pohe. Et il sait très bien que sa peine, c'est la mort. E ʻua haere mai ra, ʻua haʻafātata mai te ʻemepera i pīhaʻi. Et l'empereur s'approche de ce soldat. ʻUa toro mai ra i tāna puhi, e ʻua hōroʻa mai nei i roto i te rima o te faʻehau. En lui tendant le fusil et remettre en E ʻua nā mai ra te ʻemepera ē, ʻohipa tāua. Et l'empereur lui dit, mais c'est entre nous deux seulement. ʻEiaha ʻoe e taʻoto faʻahou. Mais ne dors plus. Tau hepetoma i muri iho. Quelques semaines plus tard. Terā noa iho ā hora. Et toujours à cette heure, 2 heures du matin, mai te ʻemepera. L'empereur est monté. Terā noa iho ā faʻehau tē tīaʻi. Le même soldat qui est en train de veiller. I raro roa ʻua tuō mai te ʻemepera. Et déjà en bas, avant de monter, l'empereur a appelé. E te faʻehau, e aha te parau o te ʻenemi? Soldat, que dis-tu des ennemis ? Pāhono mai ra te faʻehau, māmū tō ʻoe vaha, nāʻu iho ā e parau. Et le soldat dit, tais-toi, je t'avertirai en temps utile. E aha tō ʻoutou manaʻo i te ao o ati? Qu'est-ce que vous pensez de ce soldat ? Tae roa te ʻemepera i niʻa. Et l'empereur est arrivé en haut, à la tour. E tō te faʻehau ʻiteraʻa mai. Et quand l'empereur a vu que c'était, le soldat a vu que c'était l'empereur, ʻUa rahi roa atu ā tōna il avait très, très peur. ʻUa rahi roa tōna mataʻu. Il avait très peur. ʻUa ʻite ʻōna i teie taime ra, eʻita te ʻemepera e faʻaora faʻahou iāna. Et il sait que là maintenant, il a dépassé les bornes et l'empereur ne va pas le sauver. E ʻua parau atu ra te ʻemepera iāna, hiʻo nā ʻō i te rāpae. Et voilà que l'empereur lui dit, regarde à l'Orient. I te mea, tē kiro mai te ata i te pūhaparaʻa o te nuʻu o te ʻemepera. Et à quelques kilomètres du campement de l'empereur, tē ʻama ra te auahi. Le feu est allumé. E faʻaʻiteraʻa i te ʻemepera ē ʻua ara te ʻenemi. Et pour avertir à l'empereur ʻUa ineine te ʻenemi nō te ʻaro. Que l'ennemi est prêt pour combattre. E ʻua parau atu ra te ʻemepera i te faʻehau. Et l'empereur a dit sur ce soldat, te ora o te nuʻu tei iā ʻoe. La vie de la troupe dépend de toi. Te ora o te ʻemepera tei iā ʻoe. La vie de l'empereur dépend de toi. Tō ʻoe ora tei iā ʻoe. Et ta vie dépend de toi. ʻEiaha ʻoe nā reira faʻahou. Mais ne refais plus cela. E tāua noa. C'est entre nous deux. E mau hoa here. Frères et sœurs, chers amis, tuahine, tuahine. Malheureusement, i mua nei, devant nous, eʻita te Atua e nā ʻō mai iā ʻoe, ʻohipa tāua. Dieu va pas dire comme il a dit aux soldats, mais teie mahana, e au ia tātou ʻia haʻapāpū tō tātou tiʻaraʻa tiʻa. Aujourd'hui, nous devons prendre position. ʻUa fātata te ao. La nuit, le matin arrive. ʻUa fātata te pō. La nuit aussi. ʻIa taiʻo ra tātou hōʻē parau i roto i te puta Ezekiela. Quand nous lisons un verset dans le livre de Ézéchiel, Ezekiela pene 33 e te ʻīrava 7. Ézéchiel chapitre 33, verset 7. ʻĀreʻa ʻoe e te tamaiti a te taʻata. Et toi, fils de l'homme, ʻua faʻataʻahia ʻoe e au ei tīaʻi i te ʻutuāfare o ʻĪteraʻera. Je t'ai établi comme sentinelle sur la maison d'Israël. ʻIa parau na e au i te taʻata hara i tāna hara. Et quand tu dis au pécheur, quand tu ʻIa ʻore ʻoe ʻia parau i taua taʻata ra i tāna hara. Si tu ne montres pas le péché de E pohe ʻoia i tāna hara. Il va mourir de ses péchés. E tītau rā vau i te hoʻo o tōna toto iā ʻoe. Mais moi, je te demanderai son sang. ʻAore ia parau i te teimaha nō tātou. N'est-ce pas des paroles lourdes pour nous ? Mea teimaha i te aha, nō te aha? Pourquoi c'est lourd ? ʻĀ, i te mea tē nā ʻō ra te Pīpīria ē, ʻua faʻataʻa te Atua te tahi taime i te tahi mau tīaʻi, ʻia riro rātou ei tīaʻi i te ʻutuāfare o ʻĪteraʻera. Pourquoi ? Parce que Dieu a placé des sentinelles pour garder la maison d'Israël. E te ʻutuāfare o ʻĪteraʻera ra, parau ia tātou ʻo te ʻĒtārētia. La maison d'Israël, c'est l'église. Parau-atoʻa-hia te ʻutuāfare o ʻĪteraʻera, tō ʻoe ia ʻutuāfare. La maison d'Israël, c'est aussi ta maison. I te mea tē nā ʻō ra te Pīpīria i roto i te puta Maraki te pene 4 e te ʻīrava 5. Dans Malachie chapitre 4, verset 5. Tē vai atu ra te tau. Il y aura un temps. E tono mai au i te perofeta Eria ia ʻoutou. Je vais vous envoyer le prophète Élie. E nāna e faʻatītīʻaifaro i te ʻāʻau o te metua i tā rātou mau tamariʻi. Et c'est lui qui ramènera le cœur des enfants vers les parents. E te ʻāʻau o te mau tamariʻi i te ʻāʻau o tō rātou mau metua. Et le cœur des parents vers le cœur des enfants. Terā ia te auraʻa, tē ora nei tātou i te hōʻē tau. Cela veut dire que nous vivons à une époque. ʻEita tātou e nehenehe e faʻariro i tā tātou ʻohipa ei mātāmua i roto i tō tātou oraraʻa. Nous ne pouvons plus considérer notre travail comme une priorité dans notre vie. E au ia tātou ʻia feruri i te parau nō tō tātou oraraʻa pae vārua, e tō tātou ora mure ʻore. Nous devons réfléchir notre vie spirituelle et la vie éternelle. E au atoʻa ia tātou ʻia feruri i te parau nō tā tātou huaʻai, tā tātou mau tamariʻi. Nous devons réfléchir aussi le sort de nos enfants. Nō te aha? I te mea i teie mahana. Pourquoi ? Parce que aujourd'hui, i roto i te oraraʻa faʻaroʻo o te tahi mau faʻaroʻo, tae noa atu i te dans la vie religieuse ainsi dans la vie de l'Église, ʻua ʻitehia i teie mahana ē, te mau feiā paʻari tē haere nei i te pureraʻa. Il a été constaté que seulement les adultes qui vont à E tē parau nei te uʻi ʻāpī i teie mahana ē, te ʻohipa nō te haere i te pureraʻa, e ʻohipa hoʻi ia nā te rūʻau i teie mahana. Et la jeunesse dit aujourd'hui que aller au culte, c'est réservé aux adultes. E tē manaʻo ra rātou ē, ʻaita tō rātou taime e tae mai, e tae mai rā tō rātou taime, ʻia 60 tō rātou matahiti. Et là, cette jeunesse dit qu'il n'est pas encore temps pour nous d'aller à l'église. I reira ia rātou e haere ai i te pureraʻa. Et pour eux, c'est à 60 ans qu'il faut aller à l'église. I reira ia rātou e haere ai e haʻamori i tō rātou Atua. Et c'est à ce moment qu'ils allaient adorer leur Dieu. I reira rātou e faʻaʻore ai i tā rātou hara nā mua aʻe rātou e pohe. Et ils vont demander pardon pour les fautes avant de mourir. ʻUa maoro. Mais ça peut être trop tard. E tā te Atua rā hinaʻaro ra e haʻapāpū mai ia tātou i teie mahana. Mais ce que Dieu veut nous préciser aujourd'hui, e tono mai ʻōna i te perofeta Eria ia tātou. m'a envoyé un prophète nommé Élie. E terā perofeta ʻo Elia. Et ce prophète, ʻEita te perofeta Elia e hoʻi faʻahou mai. Le prophète Élie ne va plus revenir. Perofeta Elia nā tātou iho. Le prophète Élie, c'est nous aujourd'hui. Nā tātou e faʻahoʻi i te ʻāʻau tā tātou mau, faʻahau i te ʻāʻau tā tātou mau tamariʻi e tō rātou mau. Le prophète Élie, c'est nous, c'est nous qui devons réconcilier le cœur des enfants au cœur des parents. E ʻua ʻite tātou tē vai ra i teie mahana te ʻāmahamaharaʻa i roto i te oraraʻa ʻutuāfare, te metua e tā rātou. Et nous savons qu'aujourd'hui, il y a des séparations entre les parents et les enfants. E nō reira tē parau nei tā tātou ʻīrava ē, te tamaiti a te taʻata. Et notre verset nous dit, et toi, fils de l'homme, ʻua faʻaauhia ʻoe e au ei tīaʻi i te ʻutuāfare o ʻĪteraʻera. Je t'ai établi comme sentinelle sur la maison d'Israël. ʻIa parau ʻoe i te taʻata hara, e hara tā ʻoe. Et quand tu dis qu'un pécheur a péché, ʻia ʻore ʻoe ʻia parau i tāna hara, si tu dénonces pas son péché, e pohe hoʻi ʻōna i tāna hara. Il va mourir de son péché. Nā ʻoe rā e ʻaufau tōna toto. Et je te demanderai son sang. Nō reira, e mau hoa here i te Atua. C'est pourquoi, chers amis, mai te mea i teie pō, teie parau nō tātou pō. Et si ce message nous concerne tous, nō te mea ʻua hinaʻaro te Atua i teie mahana ʻia tiʻa tātou i niʻa i terā tiʻaraʻa ei tīaʻi. Parce que Dieu veut que nous soyons tous des sentinelles. Tīaʻi ia tātou. Sentinelles pour nous. Tīaʻi tō tātou ʻutuāfare. Et garder aussi notre maison. Tīaʻi tō ʻoe taeaʻe, tō ʻoe tuahine. Et gardien aussi de ton frère. E ʻohipa rā tātou, e mau hoa here. Mais nous devons travailler. E nō reira, e te mau manihini i teie pō. C'est pour ça, chers amis, ce soir, terā pō, terā pō. Vous qui êtes venus soir après soir, toru hepetoma i teie nei. Il y a trois semaines de cela. ʻAita māua i ʻite i tō māua rohirohi. On ne peut pas dire que nous sommes fatigués. ʻAita. Non, nous n'avons pas ressenti la fatigue. Terā pō, terā pō, ʻōroʻa maitaʻi māua i te tiʻa atu i mua ia ʻoutou nō te parau i tā te Atua. Et nous sommes heureux, soir après soir, de se lever. E tuhaʻa, e tuhaʻa te reira tā te ʻĒtārētia i hōroʻa mai, nō te faʻaara, nō te parau i tā te Atua parau ia ʻoutou. C'est une responsabilité que l'Église nous a confiée pour vous annoncer la parole. E ʻua tae tātou i te pō hopeʻa. Et nous sommes arrivés à la fin de ce programme. E tē parau nei tā tātou haʻapiʻiraʻa hopeʻa i teie pō. Et notre message de ce soir nous dit, e faʻaʻite mai tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie pō, tei tēhea hora tātou. Nous montre nous sommes à quelle heure dans l'histoire de ce monde. Taiʻo tātou i teie ʻīrava. Nous allons lire ce verset. Roma i te pene 13, ʻīrava 11, te ʻīrava 13. Romains chapitre 13. Roma pene 13, ʻīrava 11, te ʻīrava 13. Romains chapitre 13, versets 11 à 12. ʻUa ʻite hoʻi ʻoutou ē, ʻua tae roa tātou i te hora araraʻa o tō tātou tōroʻa. Vous savez tous que cela importe d'autant plus que vous savez à quel temps nous sommes. C'est l'heure de vous réveiller enfin du sommeil. ʻIa parau te ʻāpōsetolo Paulo i te parau, mea ʻāfaro maitaʻi tōna manaʻo. Et quand l'apôtre Paul cite ces paroles, il est bien raisonné. ʻUa tae roa tātou i te hora araraʻa o tō tātou tōroʻa. C'est l'heure de vous réveiller enfin du sommeil. Nā reira e haʻapāpū maitaʻi tātou i teie pō, te taʻoto tā Paulo e parau ra, e ʻere ia terā taʻoto i huri tātou nā tātou e taʻoto. Le sommeil que Paul parle ici, c'est pas le sommeil qu'on rentre ici, on va dormir. ʻUa tae tātou i te hora e au ia tātou ʻia ara i tō tātou oraraʻa faʻaroʻo. C'est l'heure de vous réveiller de votre sommeil spirituel. ʻEita tātou e nehenehe faʻahou e taʻoto i tō tātou oraraʻa pae vārua. Cela veut dire que nous n'avons plus à dormir spirituellement. E hiʻo tātou i te mau ʻohipa e tupu nei. Quand nous constatons les choses qui nous arrivent, taiʻo tātou i tā te Atua parau. Et quand nous lisons la parole de Dieu, ʻia māramarama tātou ʻeita tātou e nehenehe faʻahou e taʻoto i tō tātou oraraʻa pae vārua. Nous allons comprendre que ce n'est plus le moment maintenant de dormir spirituellement. ʻIa ara tātou e ʻia tiʻa tātou. Nous devons nous réveiller et se tenir debout. ʻIa parau ra te Pīpīria i te parau ē, ʻua tae roa tātou i te hora araraʻa o tō tātou tōroʻa. Et quand la Bible nous dit que nous sommes arrivés maintenant à l'heure de notre sommeil. Te mea tē nā ʻō ra te Pīpīria ē, Parce que la Bible nous dit, tē fātata mai ra te ao e ʻua poto hoʻi te. La Bible nous dit au verset 12, la nuit est avancée, le jour approche. I tēhea ia hora tātou? Alors, suivant ce verset, nous sommes à quelle heure alors? Hora 6. Hora 12 i te pō. Alors, 6 heures du matin, 12 heures, minuit. Hora 1, hora 2, hora 3, hora 4, hora 5, hora 6 i te poʻipoʻi. Alors, de 1 heure jusqu'à 6 heures. heures du matin. Tē nā ʻō ra te Pīpīria, ʻua tae roa tātou i te hora ara o tō tātou taʻoto. La Bible nous dit, c'est l'heure de vous réveiller enfin du sommeil. I roto i te reo Peretāne, tē nā ʻō ra ē, ʻua tae roa tātou i te hora fifi nō te araraʻa. En anglais, on dit que nous sommes arrivés à l'heure difficile pour se réveiller. E aha ia te reira hora? Alors, quelle est l'heure le plus difficile pour nous, pour se réveiller? Hora 1. 1 heure, c'est difficile. Hora 2, hora 3, hora 4, hora 5. Alors, quelle est l'heure le plus difficile pour nous de se réveiller entre ça? Hora 1. 1 heure, c'est difficile. E fifi atoʻa ānei? Ouais, c'est difficile, hein. Hora 2. 2 heures, c'est difficile aussi. ʻUa hōhonu roa te taʻoto. C'est comme si nous dormons profondément. Hora 3. 3 heures, difficile. 1:30. Hora 5. 1:30. Tē vai ra te pae hora 6, tē ʻāʻano noa atu ra te taʻoto. Mais il y a des personnes à 6 heures, ils ont du mal à se réveiller. Te tahi pae haere hora 10, ā, i reira rātou nā ʻō, ā, huru mahari te taʻoto. Et il y a même des personnes jusqu'à 10 heures, et c'est le temps pour se réveiller. Terā hora 6 e haere i te hora 10, ʻaita ʻōna tō roto i te taiʻo o te Pīpīria. Alors, ceux qui se réveilleront après 6 heures n'est pas inclus dans ce que la Bible nous dit. Tā te Pīpīria e parau ra, terā ia, tei roto tātou i terā hora. À ce que la Bible nous décrit ici, c'est entre minuit et 6 heures du matin. I te mea rā tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava ē, ʻua poto roa te ruʻi. Et notre verset nous dit, la nuit est avancée. Terā ia te auraʻa, ʻua pau te hora o te pō, tē toe ra maha vāhi. Cela veut dire que la nuit va bientôt se terminer. Il reste quelques heures. E aha ia te reira? Alors, c'est à quelle heure alors? La nuit est avancée, le jour approche. Hora? Ā. Nā te tere, hora 4. Hora 5? 4. Terā. Hora 4. Voilà. La nuit est avancée, le jour approche. Hora 4 i teie nei. Donc, il est 4 heures maintenant. Tā te Pīpīria e parau ra, tē nā ʻō ra te Pīpīria ē, ʻua tae tātou i te hora araraʻa o tō tātou taʻoto. C'est l'heure de vous réveiller enfin du sommeil. Noa atu ā ē tē hōhonu roa ra tō tātou taʻoto. Même si nous dormons profondément, tē nā ʻō ra te Pīpīria ē, ʻua tae i te hora, e au ia tātou ʻia. La Bible nous dit, e au ia tātou ʻia. C'est l'heure de se réveiller. Nō te aha? Pourquoi? Nō te mea tē nā ʻō ra te Pīpīria ē, ʻua poto roa te aha? La nuit est avancée. ʻUa poto roa te ruʻi, e tē fātata mai ra te ao. Le jour approche. Hora 6. 6 heures. Hora 4 tātou ē, hora 5 e taʻa hora 6, ʻua hiti te mahana. Alors, de 5h30 à 6 heures, le soleil s'est levé. Manaʻo anaʻe tātou terā taime. Alors, qu'est-ce que vous pensez de cette période? E ʻere te mea roa, ʻere ānei? Là, c'est pas très long comme moment. Te ʻāʻamu terā o tō tātou ao. Voilà l'histoire de notre monde. Tē hoʻi mai ra tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. Notre Sauveur Jésus va revenir. Te uiraʻa tā tātou uiraʻa, i tei hea hora tātou i te ʻāʻamu. Notre question, on a posé cette question, à quelle heure sommes-nous? ʻUa tae tātou i te hora 4. Nous sommes arrivés à 4 heures du matin. Hora 5 e taʻa e hiti mai te mahana. À 5h30, le soleil se lève. Hōʻē hora e taʻa nō tātou e toe. Il nous reste 1 heure. Hōʻē hora e taʻa nō teie ao, nō te faʻaoti i te faʻaotiraʻa. 1h30 qui reste pour ce monde, pour terminer. Nō tātou i teie pō. Pour nous ce soir, Hōʻē hora e taʻa, e ʻere te mea. 1h30, ce n'est pas beaucoup. Nō reira, mea faufaʻa nō tātou e pāpū maitaʻi. C'est important de nous de comprendre. I te mea tē nā ʻō ra te Pīpīria ē, nō te mea tē fātata mai ra te ao. Et la Bible nous dit, puisque le jour approche, I ʻō nei ānei i te hora 4. À 4 heures du matin, Tē nā ʻō ra te Pīpīria ē, haʻapae tātou i te aha? Qu'est-ce que nous devons laisser? Haʻapae tātou i te mau ʻohipa o te, haʻapae tātou i te mau ʻohipa o te pōiri. La nuit est avancée, le jour approche. Dépouillons E aha terā ʻohipa o te pōiri? Les œuvres des ténèbres. Quelles sont les œuvres des ténèbres? Te mau ʻohipa o teie oraraʻa, o teie ao. Ce sont les choses de ce monde. ʻĀtīrā, vaiiho i te reira. La Bible nous dit, laissez. Tē fātata mai ra te hopeʻa. Tē fātata mai ra tō Ietu hoʻiraʻa mai. Le jour du retour de Jésus approche. ʻAita tō tātou taime rahi nō te faʻaineine ia tātou. Il nous reste très peu de temps pour nous préparer. Mea poto roa te taime. Très peu de temps. E hoʻi mai tō tātou. Bientôt notre Sauveur. ʻA pae te mau ʻohipa o te poʻi. Nous devons laisser les choses des ténèbres. I roto i te reo Tahiti, haʻapae i tō tātou ʻahu o te pō, te ʻahu o te pō. Et en tahitien, on dit de laisser nos vêtements. E ʻahu tātou i te ʻahu o te ao. Nous devons nous vêtir des vêtements du jour. ʻAita tātou te māʻohi i te haere mai ʻahu o te pō. Alors nous, les Māʻohi, on n'a pas l'habitude de porter des robes de nuit, hein. Nō te mea, te mau paʻa mea haʻatā mai te paʻa. Ah, les Européens, te ʻahu o te ao. Il y a les vêtements du jour. E, ʻia tae te hora taʻatoʻa, e ʻahu rātou i te aha? Et e ʻahu rātou i te ʻahu o te pō. Ils vont porter des vêtements de nuit. Eʻita e taʻoto te mau paʻa e noaʻa mai te mea ē, terā iho ā ʻahu i te ao, e taʻoto atoʻa mai te ʻahu i tōna. Alors, les Européens ne peuvent pas dormir avec le vêtement du jour. Te māʻohi, ʻaita tāna e haʻapeʻapeʻa. Māʻohi, pas de problème. Terā iho ā hoʻi rā mai nā te paʻa, te reira nō tō ʻahu, tō pō. Il peut revenir des champs, il peut dormir comme ça. Mai te nā ʻō ra te Pīpīria. Mais la Bible nous dit, haʻapae tātou i te ʻahu o te pō. Nous devons laisser les vêtements des ténèbres. Terā ʻahu tā tātou e ʻahu ra nō te mau mea o te oraraʻa o teie ao. Ce sont les vêtements que nous portons pour les choses terrestres. Vaiiho tātou i te reira. Nous devons laisser ça. E ʻahu i te ʻahu o te ao. Qu'est-ce que nous devons faire ? E aha te reira ʻahu? Porter les vêtements du jour. Quels sont ? Terā ia ʻahu tā Ietu e parau ra i roto i te puta ʻApotarupo pene 3. C'est ce que Jésus dit dans Apocalypse chapitre 3. E hōmai ʻoe iāʻu nei te ʻahu teatea. Achète-moi un vêtement blanc. E ʻahu ʻoe iāʻu te ʻahu parautiʻa. Et revêts-toi des habits de justice. Te ʻahu o te faʻatiʻa iā ʻoe, ʻia hoʻi mai te Fatu, e rave ʻōna iā ʻoe. Et la robe Nō te mea, te permettra quand Jésus va revenir. Nō te mea te ʻahu ia o te feiā atoʻa e faʻaorahia ʻia tae i te mahana e hoʻi mai ai te Atua. C'est la robe que tous les justes vont porter quand Jésus va revenir. ʻAita e taʻata i te pō i tōna nehenehe e ʻahu i terā. Il n'y a personne parmi nous qui ne peut pas porter ce vêtement. Nā Ietu e hōroʻa mai te ʻahu. Puisque c'est Jésus qui vous donne. ʻAita e taʻata e nehenehe e pātoʻi iā Ietu i ʻore i hōroʻa i tāna. Jésus, nous ne pouvons pas refuser l'offre de Jésus. Hōʻē noa iho taʻata e pātoʻi. Il y a une seule personne qui peut refuser cela. Mai te mea ʻoe tō hinaʻaro. Et si toi, tu veux pas de cette robe de justice. E au rā ia tātou ʻia fāriʻi nō te aha? Nous devons accepter cette robe de justice. Nō te mea ʻua tae tātou i te hora, nā rā ao tātou. Parce que nous sommes arrivés à l'heure de notre sommeil. Tē fātata mai ra tō tātou Ariʻi. Puisque le roi des rois est à la porte. Taiʻo faʻahou tātou i te tahi ʻīrava. Nous allons lire un autre verset. Tenete pene 19, te ʻīrava 15. Genèse chapitre 19, verset 15. Tē nā ʻō ra te Pīpīria ē. La Bible nous dit, E tei, i roto i te reo Tahiti, tē nā ʻō ra te reo Tahiti, e tei te fēraʻoraʻoraʻa. En français, dès l'aube du jour. E aha terā hora? Alors, à votre avis, c'est à quelle heure, dès l'aube du jour ? E aha tā tātou hora? Voici notre fuseau horaire, donc, E tei te fēraʻoraʻoraʻa. Dès l'aube du jour. Parau atoʻahia tā parau i te reo Tahiti ē, ʻua ʻāʻahi atu. Voilà. L'aube. ʻUa taʻiao. E aha terā hora? Alors, à quelle heure ? Hora 6. Est-ce que c'est 6 heures ? Hora 5, hora 4, hora 3. L'aube. Hora 2, hora 1. L'aube, c'est à quelle heure ? Hora aha? L'aube. Hora 1. E ʻaito mau teie, ā. Hora 1 rā teie, teie te ʻuāraʻa. À 1 heure, c'est Amen, frère. Amen. C'est bien. Hora 1 tā. Il se lève à 1 heure du matin. E aha atu ai? Pour les autres. E aha terā hora e parauhia tātou ē ʻua ʻāʻahi atu ai te. L'aube. Hora 3. Nehenehe hora 3. On peut dire 3 heures, ouais. Mai te reira, ʻia parau-rahi-hia i te reo Tahiti, e ʻua fēraʻoraʻa. Terā ia taime, ʻUa teitei roa te fetiʻa ao. Tē vai ra terā fetiʻa i te ao. Quand on dit dès l'aube, c'est au moment où l'étoile du matin apparaît dans le ciel. E, ʻia parauhia ē, ʻua teitei te fetiʻa o te ao. Et quand on dit que l'étoile du matin est là, e taiʻohia iho ā ʻōna mai te hora 4. Alors, on commencera à compter de 4 heures du matin. Terā taime hora 4 i te ahiahi. 4 heures du matin. Tei roto nā merahi e piti i te ʻutuāfare o Lota. À 4 heures du matin, il y avait les deux anges qui étaient dans la maison de Lot. Mai te hora 2, hora 3, hora 4, tō teie nā merahi, parau noa ra ia Lota, e Lota, e Lota, ʻa tiʻa i niʻa. Alors, qu'est-ce que les deux anges faisaient dans la maison de Lot pour dire à Lot de 1 heure du matin jusqu'à 4 heures du matin, il faut te préparer ? E te hora 4 e te hora 6, ʻua ʻite nā merahi ē, terā hora e toe ra, e ʻere te mea roa. Et les deux anges savent de 4 heures jusqu'à 6 heures, c'est très peu. Nō te mea, nā Totoma i Tomora e horo i rāpae au, tau kilomètres e au i horo. Pour sortir de la ville de Sodome et de Gomorrhe, il faut parcourir des kilomètres. E ʻua ʻite maitaʻi te merahi ē, mai te mea e vaiiho noa nā Lota e horo, ʻaita ʻōna e tae. Et les deux anges savent très bien que si on laisse encore Lot dans sa maison, e roʻohia ʻōna e te auahi, e faʻaau atu ia Totoma i Tomora. Et Lot peut mourir dans la ville. ʻAita. L'aube. Tē nā ʻō ra te Pīpīria ē, ʻua parau, ʻua noʻonoʻo mai ra te merahi ia Lota. Les deux anges insistaient Lot de se préparer. E aha te auraʻa i te parau, parau ʻua noʻonoʻo mai te merahi? Alors, pour vous, quand un ange insiste, qu'est-ce que cela signifie ? Tāpaʻo terā nō te aha? Parau tāmau, e? Parau ʻua noʻonoʻo, e? Insister. ʻAita e tuʻu, parau noa, parau noa, parau noa. Insister. Nō te aha ia te merahi parau noa? Pourquoi l'ange continue, insiste ? Alors, ʻaita ʻo Lota e faʻaroʻo ra. Lot est sourd. ʻAore rā, ʻaita ʻo Lota e tāuʻa. Ou alors il est indifférent. Tē vai ra te haʻafaufaʻa ʻore i roto i te parau ia Lota. Il y a des choses que Lot s'en fout. Nō te mea tē parau noa ra te merahi, e Lota, e Lota, ʻa tiʻa i niʻa. Et l'ange insiste en disant, Lot, Lot, lève-toi. ʻAita rā mai ʻo Lota e tiʻa i niʻa. Mais Lot ne bouge pas. I roto i te reo o te Pīpīria, tē nā ʻō ra te Pīpīria ē, e tē faʻataupupū noa ra ʻo Lota. Et dans notre verset, verset 7, on nous dit, et comme il tardait. Faʻataupupū, e aha te auraʻa? Tarder, qu'est-ce que ça veut dire ? E taʻa atoʻa ia tātou terā taʻata e parau na tātou ē, 10 vitiviti, e taʻa atoʻa ia tātou ē, e aha? E? E taʻa atoʻa ia tātou ē, e hoʻo anaanatae i tō, anaanatae ʻore tō taʻata nei te haere, ā? Et comme nous, quand on dit à nos enfants de se presser et on voit que nos enfants tardent seulement, ʻAore, ʻaita te taʻata hinaʻaro ra i te haere. Alors que cette personne ne veut pas du tout sortir. Tē nā ʻō ra paʻi Ietu ē, Mātaiō 24, ʻīrava 44. Pārahi nehenehe noa ʻoutou, e i te hora manaʻo riʻi ʻoutou, e tae mai ai te taime. Pārahi nehenehe noa. Jésus dit dans Matthieu 24, verset 44, soyez prêts à l'heure où vous n'attendez pas, le Fils de l'homme arrivera. E aha te auraʻa i terā parau pārahi nehenehe? Qu'est-ce que ça veut dire, soyez prêts ? Pārahi nehenehe, terā te auraʻa, ʻua ineine, pārahi rahi noa. Cela veut dire que nous sommes prêts tout en attendant. ʻUa ineine, pārahi rahi noa. On est prêts. Tae rā tōna i terā parau ē, pārahi nehenehe, e terā taʻata e tiʻa roa i Pero i tae mai, i reira ia rā e pō. Il y a une différence pour quelqu'un qui est prêt et qui attend, ou pour quelqu'un, quand il entend le bruit de la voiture, c'est là qu'il va à la salle de bain. Mai te mea nā ʻoutou e haere i te taʻata, i tō ʻoutou e riri, e te ʻaita mai hape. Si vous êtes le chauffeur qui vient récupérer, vous n'allez pas vous fâcher après cette personne. I tō ʻoutou e parau, e ʻaita ʻoe e tae ra, i tō ʻite ra tae mai i terā hora, ʻua ineine ia ʻoe. En lui disant, mais tu savais pas à quelle heure je venais te chercher. Alors, e piti parau. Nous avons deux messages. ʻIa, ʻia nei ʻoutou iāna. Est-ce que vous l'attendez ? ʻAore rā e parau ʻoutou iāna, ʻa ʻimi atu hau ka momoa. Ou alors vous allez dire, ben, tu te débrouilleras pour venir. Te fānaʻo o Lota. Mais le privilège que Lot avait. I te mea ʻaita te merahi e parau ia Lota, te reira tō ʻoe taere, ʻaita i tō ʻoe. L'avantage, le privilège de Lot, les deux anges n'ont pas dit, si c'est comme ça, ben, tu resteras dans la maison. E aha te ʻohipa tā rāua i rave? Qu'est-ce que les deux anges avaient fait ? ʻUa hārau nā merahi i tō piti atoʻa ra i te rima o Lota. La Bible nous dit, les deux anges saisirent la main de Lot. ʻUa hārau i te rima o Lota. Ils ont saisi la main de Lot. Auē ïa fānaʻo. Quel privilège, quelle chance, n'est-ce pas ? Terā rā te parau nā te Atua, ʻua hārau mai ra nā merahi i te rima o Lota. La Bible nous dit, les deux hommes saisirent la main. E ʻua aratō atu ra ia Lota e tāna vahine, nā tamāhine, nā pae ʻai o Sodoma. Lui, sa femme et ses deux filles en dehors de Sodome et Gomorrhe. E te mea e parau ē, ʻua aratō ia rātou. Qu'est-ce que cela veut dire de les emmener presser dehors ? Terā te auraʻa. ʻAita rātou, ʻaita rāua i tīaʻi faʻahou, e faʻaoti rātou. Les deux anges n'ont pas attendu la décision de Lot. Tē faʻatae ra ʻoe, tē ineine ʻoe, nā roto i te pūai ʻa faʻaea nei nā pae. N'a pas regardé le cas où Lot veut bien sortir, mais ils ont Nō te aha nā merahi i rave ai te ʻohipa mai terā, e aratō ia Lota, tāna vahine, nā tamāhine i rāpae? Pourquoi les deux anges n'ont pas demandé l'avis de Lot, mais ils ont pris quand même, ils ont emmené en dehors de Sodome et Gomorrhe ? I te mea ʻua parau rāua ia Aperahama. Parce que ces deux anges ont promis à Abraham. I te taime e ui mai ai Aperahama, e mai te mea e 10 taʻata parau. Et quand Abraham a dit, s'il y a 10 justes dans Sodome et Gomorrhe, Nā hea atu ra rāua? Qu'est-ce qu'ils ont répondu à Abraham ? Ils ont répondu, s'il y a 10 justes dans Sodome et Gomorrhe, Sodome sera épargnée. Mais malheureusement, il n'y avait pas 10 justes. ʻUa ʻite Aperahama, noa atu ā te 10. Et Abraham savait très bien, même s'il n'y a pas 10 justes, E rave te merahi i te hōʻē ʻohipa nō tāna tamaiti, ʻo Lota, nō te mea ʻo Lota e neveu nā Aperahama. Et l'ange savait très bien que les deux anges vont faire quelque chose pour son fils Lot. E ʻua aratō ia Lota e nā tamāhine e te vahine i rāpae. Et les deux anges ont pris Lot et ainsi sa femme et ses deux enfants. Teie mahana, e mau hoa here. Aujourd'hui, chers amis, ʻEita te merahi e haru faʻahou i tō tātou. La différence, chers amis, l'ange ne va pas insister. Nā tātou e faʻaoti i tō tātou. C'est nous qui devons décider de notre sort. Te vāhi faʻahiahia, i te mea ʻua faʻahoro roa te merahi ia rātou i te ʻōtiʻa tō Sodoma e Gomorrha. Le privilège que Lot avait, c'est que les deux anges les ont pris et amenés à la frontière. I reira tō te merahi vaiihoraʻa ia rātou, ʻia rave rātou i tā rātou faʻaoti. Et c'est à ce moment-là, à la frontière de Sodome et Gomorrhe, que les deux anges ont laissé les personnes à prendre leur décision. E piti parau tā te merahi e parau ia Lota. Deux choses que les anges ont dit à Lot. Te parau tā te merahi e parau ia Lota teie. Voici ce que l'ange dit à Lot. E Lota. Lot. ʻIa peʻepeʻe ʻoe e ʻia ora. Sauve-toi, sauve-toi pour ta vie. I teie vāhi ia Lota. À partir de ce lieu, ʻIa peʻepeʻe ʻoe e ʻia ora ʻoe, Lota. Tu dois te presser afin de sauver ta vie. Te piti o te parau. Deuxième chose que l'ange a dit. ʻIa peʻepeʻe ʻoe, Lota. Sauve-toi, Lot. E haʻapūʻoro ʻoe i terā mouʻa. Prends refuge dans la montagne. E auraʻa, e auraʻa. Mea nehenehe te auraʻa o te parau. L'explication de ce message est magnifique. I te mea i teie iho ā pō e te manihini. Puisque ce soir même, les invités. Tē ʻite ra tātou i te hia hora tātou. Nous savons tous, nous vivons à quelle heure. ʻUa tae tātou i te hora o te ʻaʻahi atoʻa o te pō. Nous sommes arrivés à l'aube. Tē fātata mai ra te ao. Le jour arrive. E hoʻi mai tō tātou Fatu. Notre Sauveur Jésus revient bientôt. E tē parau ra te Pīpīria i roto i tā tātou ʻīrava hopeʻa. Et la Bible nous dit dans notre dernier verset, Haʻapūʻoro ʻoe i niʻa i te mouʻa. Tu dois te réfugier dans la montagne. Tē haʻamanaʻo ra vau i te parau tā Pauro e parau i roto i te puta Hepera i te pene 11. Et je me souviens de ce que Paul a dit dans Hébreux chapitre 12. Terā rā, te ʻāpōsetolo Pauro ē, te mouʻa o Tiona tātou e haere. Tu dois te réfugier, aller dans la ville de Sion. Te ʻoire o te Atua ʻo Ierutarema. Et la ville de Dieu, c'est Jérusalem. Te tairururaʻa rahi o te feiā moʻa. C'est le grand rassemblement de tous les saints. Te haʻaputuputuraʻa o te mau miriatiraʻa o te mau merahi. C'est le rassemblement des myriades et des myriades d'anges. E te feiā atoʻa pāpaʻihia tō rātou iʻoa i roto i te. Et tous ceux dont les noms ont été inscrits dans le livre de vie. Mai te mea hinaʻaro te Atua ia tātou i te. Si Dieu désire pour nous ce soir, ʻIa rave tātou i te tahi faʻaotiraʻa. que nous prenons une décision. E ʻere tātou nō te faʻaoti, tā tātou faʻaotiraʻa, nō te tomo i roto i te hōʻē ʻētārētia. Et notre décision, ce n'est pas de rentrer dans une église. E faʻaotiraʻa tātou i tā tātou faʻaotiraʻa, nō te mea hinaʻaro tātou e fāriʻi ia Ietu i roto i tō tātou oraraʻa. Notre décision de ce soir, c'est d'accepter Jésus dans notre vie. ʻIa nehenehe ʻo Ietu ʻia arataʻi ia tātou i te mouʻa o Tiona i te pātireia o te Atua. Afin que Dieu puisse nous envoyer sur la montagne de Sion. E reira tātou e ʻite ai te feiā atoʻa i pāpaʻihia tō rātou iʻoa i roto i te puta. Et c'est là que nous allons rencontrer toutes les personnes dont les noms ont été inscrits. Te tairururaʻa o te ʻētārētia. C'est le rassemblement des églises. Te mau miriatiraʻa o te mau merahi o te raʻi. Des myriades d'anges du ciel se rassembleront. E reira tātou, e rātou e haʻaputuputu ai. Et ils se rassembleront à cet endroit. Tē nā ʻō ra te parau a te Atua ia rātou e tiʻa ai i niʻa i te miti mai te hiʻoraʻa. Et la Bible nous dit, ils se tiendront sur une mer. E tē mau ra rātou i niʻa i tō rātou rima te tinura. Et à la main, ils avaient une harpe. E reira rātou e hīmene ai, hīmene ai, ʻāreʻa, e a te tāvini o te Atua. Le chant, le cantique de l'agneau. E aha ia te huru, ʻia tae i te taime hīmene ai tātou, hīmene ai tātou. Comment ça serait merveilleux d'entendre le chant de l'agneau. Je voudrais vous dire, chers amis, ce soir, Tōʻu hinaʻaro tāʻu. Ma prière et mon désir. ʻIa nehenehe pauroa tātou e tiʻa i niʻa i terā miti mai te hiʻoraʻa. Afin que nous puissions, nous tous, se tenir sur cette mer. Nehenehe tātou e hīmene, hīmene upoʻotiʻa. Et de chanter le chant de victoire. E hīmene tātou i te hīmene nō te ʻārue e faʻahanahana i te. Et nous allons chanter pour glorifier notre Dieu. E aha te huru. Comment ça sera ? Pāpū maitaʻi, e mau hoa here i te pō. C'est sûr, chers amis, ce soir. Te feiā hīmene i te hīmene i te miti mai te hiʻoraʻa. Ceux qui chanteront le cantique de l'agneau sur cette mer. Tō rātou reo. Leur voix. E au tō rātou reo i te taʻi o te hōʻē hāmoni. Est comparable à un piano. ʻAita e taʻata reo rātē. On ne peut pas distinguer une fausse voix. Pauroa tō rātou reo. Tous les voix. ʻUa haʻamaitaʻihia. Ont été, ʻUa faʻanehenehehia. Ont été transformés. ʻUa tātaʻihia. Réparés. E ʻua riro tō rātou reo. Et leur voix. Mai te tinura a Tāvita. Comme l'harpe de David. ʻIa faʻataʻi nei Tāvita i tāna tinura. Quand David joue de son harpe. Pauroa te mau māmoe e ʻamu ra i te matie. Tous les brebis qui broutent l'herbe. E haere pauroa mai rātou i pīhaʻi iho ia Tāvita. Tous ces brebis s'approchent de David. E tuʻu mai rātou tō rātou ʻāfiʻi i niʻa i te ʻao o Tāvita. En mettant leur tête sur les jambes de David. E pārahi mai rātou, hiʻo mai rātou i Tāvita. En regardant David. Nō te nehenehe, te navenave, te taʻi o te tinura. Pour le son magnifique qui dégage de la harpe de David. E i niʻa i te miti mai te hiʻoraʻa. Et nous sommes tous sur une mer, comme une mer. Tō tātou Atua i niʻa i tōna terōno. Et notre Dieu sera sur son trône. E hiʻo mai ʻōna i tāna mau tamariʻi ʻo tātou. Il va regarder ses enfants, nous sommes ses enfants. E reira ʻōna e faʻaroʻo ai i tāna mau tamariʻi e hīmene, ʻārue e faʻateitei. Et c'est là qu'il va entendre les enfants glorifier son nom. Tē nā ʻō ra i te pō. Je voudrais dire ce soir, ʻAita e hinaʻaro i maʻiri i te reira. Je ne veux pas que quelqu'un rate ce grand rendez-vous. Vāhi faʻahiahia i te reira. Et ce qui est merveilleux ce soir, I te mea ʻua faʻaʻite mai te Atua ia ʻoutou te tahi hora tātou. Puisque Dieu nous a révélé, nous sommes à quelle heure. ʻUa faʻaʻite mai te Atua ia tātou ē, ʻua fātata tō tātou ariʻi i te huru. Dieu nous a révélé ce soir que notre roi des rois va bientôt venir. E ʻua hinaʻaro tō tātou ariʻi ʻo Ietu Metia. Et notre roi Jésus-Christ. I te ani mai ia tātou, faʻaineine ia ʻoe. En nous demandant de vous préparer. E haere atu vau nō te tiʻi iā ʻoe. Je viens bientôt pour te récupérer. ʻIa arataʻi mai iā ʻoe i te vāhi tei reira vau. Et afin que là où je suis, vous y soyez.